Þetta er að ykkur leitt byggt á eigin lífi, er það ekki? Nei, þetta er bara skáldskapur. Já. Hvernig hefur það annars? Er eitthvað að angra þig? Nei. Saga. Já. Hefur eitthvað svipað þessu gest áður? Ég vil bara ekki týna stráknum mínum. Það rífur ekki með þér. Með út að jafna þig. Er ekki vissara að... Að hvað? Við verðum að vera vissum og getum voruð ábyrð á hann. Ég verð að geta komið í veg fyrir þetta gerist aftur. Þú getur það ekki. Þrökkur. Ég man ekki af hverju ég skildi við manninn. Þessi sjúkla barnaði er að gera með brjála. Þrámundur, hafa glugga lokað. Þessu, Saga mín. Ég gerði kjötsúpu. Þú jafnar þig fljótt eftir hana. Þú mátt helst ekki fara heima. Þú getur bara vilst eða týnst og ekki ratað heim aftur. Kannski er ég bara orðin eða skrítið. Takk fyrir síðast. Síðast? Já, þau komast að eitthvað í mann lítið. Ég muni þau enn síðan treysta mér fyrir honum. Öll lætin, öskrin. Það er eitthvað sem þú vilt ekki muna. Viltu ekki frekar hafa ágjör því sem er að gerast í dag heldur en einhverju sem er löngu liðið?